Ekalesia, a ua faatusa i le fafine, o le fafine talitane, tau o le tinā o fafine talitane. A o le fafine o le faatusa o le Ekalesia i le upu o le valoaga. Peitai, fai mai le upu a le Tusi Paia, ua uu i lona lima o le ipu auro, ua tumu i le uaina o lana faitaaga. O le fesili la, afai o le fafine lea le Ekalesia, ua avea ma tinā o fafine talitane, o lona uiga, o le Ekalesia lea, e tasi lava le taane a le Ekalesia, na o Iesu Keriso. A ua ia taliaina taane faapaupau, ma aoaoga faapaupau, pei la o le Aso Sa. Ona aumai lea ua palu faatasi ma le upu moni le talalelei, faaigoa lea e le Atua, o le uaina o le toasa o lana faitaaga. Ua tautala nei le Ekalesia i le pule lea a Roma Pope, nifo i Titi i le Tanielu e 7, faaaliga e 13, sa faaigoa le manufeai, ina ua faaaogaina i le pule le Malo Roma, fasiotia ai le 60 miliona o tagata, i totonu e le gata i tagata Porotisano, a o totonu lava o le Ekalesia Katoliko Roma. A ua oo mai nei i lona faaiuga ua aumai faatolu le valoaga, ua toe foi o le Ekalesia na te le toe sauaina se isi. Seiavagana fai mai le Tusi Paia, e ona i le toto o le Au Paia. O lona uiga, o la e na te pulea, a o ai la? A lea ua toe aumai foi le manufeai lea e 760 nifo, faaaliga e 13, lea ua toe aumai faalua, ae na tau le faaaliga e 13, e tulai mai le faatagata. Tutusa lelei lava, a o lona eseesega, faaaliga e 13, e tasi le igoa faifai, tasi le lotu. Ae oo mai le faaaliga e 17, ua lilo igoa faifai. Tuufaatasiga uma o lotu o le lalolagi. Faafetai. O le a tele ia agai. Toe tasi lava lau fesili lea ana tuu atu loa lea o le avanoa lenei. O le, o lo o manino lau saunoaga mo lenei vaiaso. Ua e saunoa ai faalauaitele faafofoga le atunuu, e le alu se isi i le Atua i se lotu. Sa. Sao, a. A la le mea o lea na faavae lau lotu? Ekalesia Tutoatasi Samoa. E le Aso Fitu Tutoatasi i Samoa. E i ai le Ekalesia a le Atua i lalo nei. La la le Ekalesia lea? O le upu a le Atua, se i faauma atu le. O le Ekalesia, e sau i upu e lua, o le ek kaleo, ek out, kaleo valaau, o latou ua valaauina i le Atua, e o ese mai le lalolagi. Lea la i ai le Ekalesia. O le Ekalesia la a le Atua, e talia Iesu Keriso e avea ma ona faaola, e usitai i le upu lea a le Atua. E le aumaia ni mea faapaupau e tapuai ai i le Atua. E usitai i le upu a le Atua. Po o le a le igoa e faaigoa ai le Ekalesia. Pule le tagata po o le a le, a ia usitai i le upu a le Atua. Ioane 14 fuaiupu e 6 fai mai Iesu, au nei le ala, upu moni ma le ola. Tasi lava le ala, e le alu atu se tasi o le Tama pe a le ui mai ia Iesu. Ioane 17, 17, o lau Afioga o le upu moni lea. E tasi lava le upu moni, e le lua, o le upu a le Atua. O le Ekalesia la a le Atua, pe faaigoa le Lotu Samoa tasi, po o le a le igoa e faaigoa ai, a o le Ekalesia e usitai i le upu a le Atua. O le Ekalesia e talia Iesu, e faalogo i le Afioga a le Atua, e tausi poloaiga a le Atua. Salamo 119, 142, o le mea moni foi Mafai la ona e faapea, na ala ona mafua ma ona e vavae ese mai le Ekalesia Samoa Tutoatasi mai le Ekalesia o lo o i ai nei i Samoa nei, aso fitu o le toe afio mai, ona ua aafia ma ua le moni le latou foi faatinoga o le talaiga a le Alii. O lea ua mafua ai ona faaauau e oe le moni. E le Tusa o le Tusi Paia. Sese a e sili lena faamatalaga. Ia, o le a tuuina atu le avanoa lenei i lo tatou atunuu, 26477 le numera o le telefoni e mafai ona valaau mai ai. Ia ona faapea foi lea ona saunoa atu i le tama nei faifeau, o le Taitai Aoao o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Samoa Tutoatasi, ia, mo le taliina atu o faafesili. Ae faamalulu atu, o le avanoa lenei, pei e lelei ona tasi lava le fesili a le tagata ia e agai mai ai, faailoa mai lou suafa, o le nuu o lo o e valaau mai ai, ia faapea foi ma lau Ekalesia, pei ona saunoa atu foi le tama nei, ia o le agaga lava ia, ia o lona lea finagalo, ia ma lana lea talitonuga e pei ona folaina atu i lo outou faafofoga mai, ia ma le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei aso Sa. Taafi le luga. Ia, ou te manatu lea ua maua mai le avanoa lea o le tama lea ia Taafi Nua Seiuli o Talimatau. Talofa Taafi. Malo lava le soifua, e faatalofa atu i le mamalu foi o le au faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, e le gata foi i lea o lau tofa Vaatiliega o lo o faafoeina lenei polokalama matagofie. Ia, e le gata foi i lea, ou te faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga po o le faifeau ia Uili Papu, maua lou avanoa ia ou te faasoa atu ai foi i luga o le ea. Ia ua pe na paloka ea Samoa e ta te alu atu i luga o le ea, e filifilia ta ita e fai ma fofoga o lenei atunuu i luga o lenei ea, aua e le na o au, o lea foi e filogia le faafofogaaga i tapuaiga eseese. Ia e eseese lava ia talitonuga, a o le faavae lava o mea uma, o le Atua tatou tapuai ai, o Iesu Keriso foi o faavaega o Ekalesia taitasi. Ia fai mai foi le Alii, o ou ala e le o ala na o le Alii, o ou manatu e le o manatu foi na o le Alii. A o lau fesili, ona e taua le mea na aumai e a foi lea e Uili i le amataga o le Amaketo, e lima, lana fesili e 50,000 kālā. Ia o lea la ua ia te au le tali, o se tupe tele tele lena tupe. Ioe. I le faaaliga e 50, fuaiupu e 10, o le faaaliga lea e 50, o le fesili lea e 50,000. A o le fuaiupu e 10, o le sefuluai lea o mea ua faoa e le tagata. Fai mai foi lea o le tiapolo, po o le talato, ua ita foi Satani. E iloa i ona mata, e iloa i ona taliga ua mumu faapena foi lana manava ua tatavale lona fatu. Aisea? Aua o lea o le a faaalia. Ua ita ia Taafi ona o lea ua iloa e Taafi le tali o le fesili. Lea la ua ita nei aua ua faaalia e Taafi mea lilo ma togafiti pepelo ma mea ia sa taumafai mai ai Satani. O le fesili la, o lea ua ia te au le tali, ae le mafai ona ou avatua i luga o le ea i le faafofogaaga a Samoa. E tatau foi ona fai mai e Uili mea ou te manao ai. Ou te manao i le ulu o le siaki e iloa ai o le tupe lea. O le tupe lava na maua i lona afu, ou te manao foi i pay stub, o deposit slip i le bank, o mea faapena. Aua o lea ou te le o malamalama pe aisea ua le ave ai le sefuluai i le laumua o le Ekalesia Aso Fitu, aua o lea ua lafi Uili i tua o le Tusi Paia, lafi foi i tua o aoaoga a le Aso Fitu, a o lea ua gaoa le sefuluai a nai tagata matitiva ae ua le avea i le Atua, ua gaoi mea a le Alii, a ua le avea i le laumua o le latou Aso Fitu e fai ai le misioga a le Aso Fitu i Samoa. Ia, faafetai, o lea ua maua atu lou finagalo Nua Seiuli. Faafetai, o lea ua maua atu, o lau faafesili lea, e faatatau la i vaega ia pei ona manino lelei atu, a lea la a saunoa atu ia le susuga ia Pastor Willie Papa. Faamalo, faafetai tele lava Taafi Seiuli i lou finagalo. E aleli mai i lou finagalo, a ave i le misiona ma pulea e palagi lau sefuluai, ua ave i le Atua. Ae a aumai i Samoa, ua ave i le lalolagi ua fia pule. Ou te manao ia silafia, ua 66 Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi, Matagaluega 10, e latalata i le 50 faifeau, e le na o au se faifeau. Faapea na ave tou sefuluai i papalagi e faasoa mai ai mo outou, faapea foi sefuluai a le lotu Aso Fitu Samoa Tutoatasi, e alu i le mea e tasi, faasoa mai ai lou totogi ma totogi uma o le aufaigaluega. Silasila i le Ekalesia Samoa Tutoatasi, e le se Ekalesia a Uili, o le Ekalesia a le Atua e usitai i le upu a le Atua. E le faaolaina se tagata ola e toatasi, e se lotu Aso Fitu po o se lotu Aso Fitu Samoa Tutoatasi, e faaolaina ina ua usitai i le upu moni. Faafetai. Ia, atonu o lea ua manino Faamolemole Uili, aumai la le mau o lo o i ai lena mea, aua o le aufalesaio e lalafi i tua o le Tusi Paia ma aoaoga a le Aso Fitu, a o la e latou te aoa le taulaga ma le sefuluai a le Atua e tatau ona ave i le lotu Aso Fitu i Lalovaea. Ia o le mea lena o lea ou te fesoasoani atu ai, faamolemole ave uma a outou sefuluai i Lalovaea, ia ona faasaoina lea o outou, ae le o le avea ia Uili, lea ua fai mai o ia o le Sa Levi, ae leai sona gafa i le Sa Levi, e leai foi sona tofi faa-Sa Levi. Ua outou vaai ai i faiga a le Satani ua aumai le Tusi Paia e lafi ai, ae gaoi ai a outou tupe. Ia o le fesoasoani atu lena a Taafi, o lau numera o le 2859, ou te fesoasoani atu foi ia te outou, aua o au o, ou te faauo i faifeau uma, ou te alofa, ou te faaaloalo. Ia, faafetai Nua Seiuli. O nisi tulaga o mataupu o le talalelei, Faafetai Nua Seiuli le ta spa i luga o le ea pe ta te spa i lou fale i se taimi lava. Ia, ae ia manuia lava Sapati lenei o le Alii. Ia, matou te tapuai uma ia i le Alii. O le aso o le Alii. E le o se aso o Satani po o le aso o le la. Faafetai Nua Seiuli le valaau mai. Faafetai, faafetai lea ua manino atu lou finagalo. Ou te manatu foi, o lea foi ua manino le finagalo faaalia o le susuga i le Taitai Aoao o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Samoa Tutoatasi. Ia, o faiga lava ia e pei ona i ai le Ekalesia, e faapea foi ona gaoina o latou sefuluai ma tuuina atu i taitai o le Ekalesia, ia ma faapea ona faasoa atu mo le toe faalelei o mea uma o le Ekalesia. E leai foi se eseesega ia ma le ave i mea o i ai papalagi pei ona saunoa foi le taitai o le Ekalesia nei. Po o fea lava e ave i ai, a la ua fai si a latou faavae, ua i ai lo latou faiga mautu, ia ua ave i taitai o le Ekalesia ma faauluuluga o le Ekalesia, ia ona faasafua mai lea, ia mo le toe atinae o le.